Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile ekta major breakthrough te, juntu drug trafficking laga khilaf te hoile Kohima police khan pra intercept hoile ekta juntu consignment kuntu hoile ban hoi kena thaka cough syrup laga tu hoile etu tahan pra routine motor vehicle check post te operation kuri thaka homoi te kuntu BSF camp area juntu hoile September 8 laga din te kuri thaka homoi te tahan pra etu seize kurise koina jankari pai ase. Kohima police pra koina thaka hisab te hoile etu passenger khan laga inspection kuri thaka homoi te yate kuntu hoile Zunheboto te jai thaka passenger hoile yate pra tu duita passengers khan ke juntu laga jaga pra tu hoile 193 bottles cough syrup kuntu ban hoi kena thakise, etu tahan laga hath pra dhurise koina jankari pai ase. Etu accused khan laga naam khan tu hoile Veta Vadio ase, tai tu 28 saal laga, aru Victory Ringa 37 saal laga ase koina koa ase. Etu duijon bi custody te police khan para lui kena ase, aru etu mamla opor te hoile sections alag alag hisab te juntu etu mamla opor te connection ase, etu laga hisab te case bi darj hoi kena ase koina jankari pai ase. Police khan para etu bi koise ki etu mamla opor te investigation tu hoi ase koina koa ase, aru etu specially etu manu khan para kuntu jaga te nohoile bi kuntu juntu hoile enika cough syrup tu juntu ban hoi na thakise, etu tu kun ke di ase nohoile bi kun ke supply kuri ase, etu ki ase matter etu ke bujibole nimite Kohima police khan para chanbin kuri ase. Aru Kohima police khan tu hoile yate safe aru healthy community ke banabole nimite tahan tu pura committed hoi kena kam kuri ase koina bi koise. Tahan para citizens khan ke tu hoile jodi etu nishina mission ke tahan eku bi help kuribo parise koile nohoile bi information dibole parise koile Kohima police ke dile tu Kohima police para bishi khushi pabo koina bi hoile citizens khan sob ke bi urge kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Nepal te hoile kuntu curfew khan impose hua piche te aru restriction laga orders khan impose hua piche te hoile yate India laga bi alag alag states khan kuntu Nepal ke specially border kuri tate phine tu hoile yate tahan para ekdam strongly vigil khan kuri ase koina koi ase, mane alert khan di kena BSF khan para border khan kuntu security force khan ase etu khan para strictly checking kuri ase koina jankari pai ase. Yate hoile Indian carriers khan para bi bishi bhag tu hoile tahan laga flights khan tu cancel hoi kena ase, kuntu Kathmandu phine jai thakise etu khan la cancel hoi na thakise. Aru Delhi Kathmandu international bus service bi hoile juntu Delhi Transport Corporation para operate kuri etu bi suspend hoi kena ase koina jankari pai ase. India para Tuesday laga din te bi janaise ki tahan para tu hoile Nepal laga juntu halat ase etu halat laga opor te ekdam closely monitor kuri ase, aru Nepal laga juntu halat ase etu tu jaldi para jaldi hoile shanti para Nepal wapas ahi jabo koina bi tahan para koise. Kile mane Prime Minister KP Sharma Oli para bi juntu Nepal laga PM ase tai para bi resign kuri kena ase koina jankari pai ase. Aru Andhra Pradesh laga Chief Minister N Chandrababu Naidu para bi koise ki 200 Telugu manu khan tu hoile Nepal te phasi kena ase koina koa ase. Aru Karnataka laga tourist ekjon para koise ki Kathmandu tu hoile Indians khan bishi phasi kena ase koina bi koise. Gauri ke kuntu hoile Kailash Mansarovar te jai kena thakise expedition kuribole nimite tai laga buhini ekjon logote. Tai para bi koise ki tai khan bi hoile etu Indians khan logote juntu hotel ekta te tai khan sob bi phasi kena ase koina bi tai para janaise. Report laga hisab te 112 tourist khan tu Murbad taluka kuntu Maharashtra laga Thane district para ase. Etu khan bi Kathmandu aru Pokhara laga jaga te hoile phasi kena ase koina bi tahan para janaise. Group khan para tu Maharashtra laga government khan ke tu yate etu manu khan jun khan phasi kena ase etu khan tu hoile sob ke wapas evacuate kuribole mane tate Nepal para hoile India te anibole etu laga opor te bi urge kuri kena ase koina jankari pai ase. Yate Uttarakhand laga Chief Minister Pushkar Singh Dhami para bi hoile officials khan ke tu juntu Nepal laga border areas khan ase tate phine tu hoile strongly alert thakibole bi koise. Tahan para tu hoile high level meeting bi hoile officials khan logote video conference laga din para hoile Tuesday laga rati te kurise koina jankari pai ase. Mizoram para tu hoile ekta dangor history ekta banai kena mane itihas ekta banai kena hoile yate India laga railway map te tahan laga bi jaga anibole pari kena ase. Etu hoile bishi wait kurina thaka Bairabi Sairang railway line tu kuntu Mizoram te ase. Etu hoile Prime Minister Narendra Modi para September 13 laga din te inaugurate kuribole ase koina jankari pai ase. Etu hoile 51.38 kilometer lamba juntu Bairabi Sairang railway bridge ase. Etu hoile 8071 crore puisa para banai na ase koina bi khobor pai ase. Etu project para tu hoile connectivity ke barabole dibole nimite ase aru economy ke uthabole dibole aru notun opportunities khan ke bi hoile juntu India laga remote states khan ase, tate phane connect kuribole bi etu ekta dangor ekta role play kuribo koina bi yate hoile jankari pai ase. Ja kali laga din te hoile Asia Cup hoi thaka homoi te India aru United Arab Emirates mane UAE khan laga match hoina thakise. Kuntu hoile UAE khan pra toh first batting kuri kena tahan pra toh 57 runs te hoile all out hoise. Etu hoile 13.1 overs te tahan all out hoina thakise. Aru India pra hoile tahan ke counter kuri kena batting kuri thaka homoi te hoile tahan pra toh 4.3 overs te ekla pra tahan 60 runs banai kena hoile ekta wicket jai kena tahan pra match jiti jaise koina jankari pai ase. Yate Kuldeep Yadav koina thaka bowler hoile etu toh star performer thakise koina koa ase. Tahan pra charta wickets loise koina khobor pai ase. Aru bowler ekjon Shivam Dube pra bi hoile tinta wickets loise koina khobor pai ase. Aru Surya Kumar Yadav laga manu khan mane juntu team laga captain Surya Kumar Yadav thakise, tai khan laga juntu players khan sob pra bi hoile ekta dangor victory toh Group A laga first match te jiti kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.